kamarad, pou zot prezans. Kan mo get sa lafoul la divan mwa zordi, mo kone ki sa pei la pou sanze. Toultan mo'nn dir, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. E zordi, mo trouve ki Bondie an nou pou sanz sa pei la. Bann kamarad, boukou bann kamarad inn koze avan mwa, inn explik ou enn zafer inportan. Se pa zis enn gouvernman ki nou pe bizin sanze sa fwa la. Se tou enn sistem pouri, mafia, arkaik ki bizin tire dan sa pei la. Bann orater ki koz avan mwa, dimoun dir ou koumsa, Roshi Bhadain tousel, Roshi Bhadain one man show. Get sa lafoul la, konbien men, konbien women ladan. Gete, get deryer mwa, get tou sa bann zenes la ki la pou sov zot pei. Kamarad Rouben inn dir ou, kamarad Bashir, Jessica, Annan, konbien ti anvi koze zordi, ki pa pe gagn lokazion koze. Me nou pou fer ankor miting. Nou pou fer zot tou gagn lokazion koze. Pou ki lepep trouve ki ete Reform Party. E ena boukou bann kamarad ki pe donn nou koudme. Ena boukou bann dimoun ki ena lintere a ker pou sa pei la. Zordi, nou kamarad Georges Ayan ti koze taler la. Se enn dimoun ki pa bizin introdwir dan Mahebourg. Tou dimoun kone ki kantite konba li amenn. La, dan sa lafoul la, mo trouv mo kamarad Bruno prezan. Mo salie so prezans. Mo salie so prezans. E mo osi salie enn lot kamarad, Patrick Bellecourt, ki malerezman, ena enn dimoun malad dan so fami, li pa kapav vini, li si li ti pou prezan dan sa lafoul la ansam ar nou zordi. Ena boukou dimoun ki anvi amenn sa nouvo la pou sanz sa sistem pouri la, e nou pou fer li. Pena okenn dout, pena okenn dout ki tou sa bann vie parti politik la inn ariv zot lagar, parey kouma sa lagar divan nou laba la. Kan zot ariv zot lagar, zot bizin kone, terminus, tout le monde descend, bizin desann. Ena 40 bann ane dan politik, mo pa pou pran nom personn, me zot pou fini konpran zotmem. 40 bann ane dan politik, ou pa'nn resi sanz sistem. Zordi ou pe dir, aster ki ou pou ale, ou pou al fer seki ou pa'nn fouti fer pandan 40 bann ane. E ou les sa lepep la krwar ou? Ou le kontigne kouyonn sa lepep la? Ou le kontigne set lafime dan lizie sa lepep la? Trwa bann ane, trwa bann ane, mo'nn montre tou dimoun ki apel tir lafime dan lizie. Zordi, mo fier ki get sa lafoul la, tou sa Morisien la inn konpran, inn vinn la zordi. Parski lafime fini sorti dan lizie. Sa bann vie parti politik la, napa pou kapav kouyonn personn dan sa lafoul la aster. Pa pou kapav anbete. Pa pou kapav vinn dir ou ki aster zot pou al fer seki bizin fer. Ki to pou al fer? Aster, e sa vedir ou aster la apel sa le vrai sanzman. Vre sanzman, me sanzman 2005, ti dir bizin sanzman, ti enn fos sanzman sa. 2010. Fo sanzman, zordi nou pou fer vre sanzman, aret kouyonn toem. Al get bann ti zanfan, zot vinn granper, zot vinn, sepa ki laz, get to bann ti zanfan, ki politik to pou fer sa laz la pou sanz lavenir zanfan, lavenir zenes dan Moris? Aksepte, aksepte ki ler pou zot les lezot dimoun fer travay la. Nou pa pe zour zot, nou pa pe nanye, nou pe vinn dir zot, pran zot responsabilite. Al repoze. Al repoze aster. E la, mo dir ou koumsa, get sa, li pe met zenn dan so parti. Vie parti politik, e ou la? Dimoun Mahebourg kone, ou pran vie boutey divin, sepa konbien bann ane, inn gagn laman anba, inn gagn moutouk ladan, inn gagn verdigri, ou met nouvo divin ladan, divin la pou gagn bon gou. E ou la? Ase kouyonn dimoun. Nou tou kone kouma lasitiasion devlope dan Moris. Mo ti dir ou, ena dimoun ti pe dimann mwa an 2020. Me li pe pran kas dan Labank Santral, me ki sa fer mwa? Ki pou arive pou mwa? Mo dir li, ou kone, lontan, kan ou ti pe al tir rasion, ou ti pe pran kas dan pos, ou ti pe pran rasion dan tant, ou ti pe retourn lakaz. Ek sa gouvernman la, seki pe fer, pe devaliz Labank Santral. Roupi pou grene. Roupi pou grene. Tou inportasion pou vinn pli ser. E mo dir dimoun la, se ou ki pou al pey lepo kase. Parski aster, ou pe bizin pran kas dan tant, retourn lakaz, rasion dan pos. Ninport ki dimoun ki ti ena a ker lintere so pei, li ti pou kone sa. Mwa, mo'nn fer video, mo'nn explik tou dimoun, li ti previzib ki dimoun pou al pas sa kalite mizer la. Ou fer mwa krwar enn gouvernman, so premie minis, so minis finans, tou so bann advisor, kantite ki dimoun ki pe asize, zot pa ti kone roupi pou devalie? Zot pa ti kone ki nou inport 90% ki nou konsome dan sa pei la? Zot pa ti kone ki tou manze pou vinn pli ser? Zot pa ti kone ki Lil Moris par bann ane, 40 miliar roupi manze nou aste depi deor? Zot pa ti kone kan dolar vinn 46 roupi depi 40 roupi, sa 6 roupi ogmantasion la, se ti dimoun ki pou al peye dan laboutik? Zot pa ti kone? Ti fini dir zot, video la ankor lor Facebook, al gete depi de bann ane. Zot avoy dimoun promne. Zot pa'nn gagn okenn sousi pou ki pou ariv sa fami ki pe viv lor 15 000 roupi, sa fami ki pa pe kapav zwenn de bout, sa fami ki kan li pran sa kas la lafin di mwa, li al tir rasion, pena sifizaman kas reste pou li pey so faktir elektrisite, delo. Aster si li pe lwe enn lakaz, papa, kouma li pou al pey sa lokasion la? E kouma li pou avoy so zanfan lekol? Kouma li pou aste kiksoz pou sa zanfan la? Sa gouvernman la pa'nn gagn okenn sagrin pou ou. E sa lot ki pe rod vinn ranplas li la, napa krwar ki li pli bon, napa krwar ki li pou sanz kiksoz. Kot nou ale dan Moris, dimoun dir nou, ni Pravind, ni Navin. Ni Navin, ni Pravind. Dimoun dir nou, bizin nouvo. Me mo pou dir ou, zordi mo dir ou, dan 65 vilaz nou'nn al fer reynion partou. Nou pa zis fer video, pa zis al lor radio, lor Top FM, lor Radio Plus, lor Radio One, al explike. Nou'nn roule, antie Moris nou'nn roule, nou'nn al zwenn dimoun. Zordi mo pou dir ou ki mwa mo'nn trouve. Sis dimoun lor 10 dan Moris dir ou napa pou vot okenn parti tradisionel. 60% Lil Moris dir ou li pa pou met lakrwa kot parti tradisionel. Li pa pou vot vre parti. li fini trouv kler, li fristre, so lakoler for. E zour ki dimoun gagn lokazion met sa lakrwa la dan zil Mizo Nwar laba, lerla ki ou pou al konpran ki vedir bour zot deor. Inn fini ekrir, inn fini ekrir dan destin nou pei sa. Mo dir ou, kan lepep deside, pena gran, pena tipti, pena for, pena feb. Ena zis seki bizin pou sanz sa sistem la, se tou. E zordi, zordi mo pou pas ou enn bann mesaz pou explik ou, tou dimoun dir pou sanz sistem. Kouma dir enn mantra sa. Tou dimoun resite. E get lor radio la. Tou dimoun pou vini pou sanz sistem. Ki sistem li pou sanze, kouma li pou fer, ki li pou fer, dan ki manier, kouma sa pou afekte ou? Pa kone. Ena enn la, li kit MSM, 40 bann ane dan MSM. Mo pe ekout li lor Radio Plaisir. Li pe dir, ou konn enn proze de sosiete. Enn proze de sosiete, mo pe sanz sistem Leta. Nou asiz minis zafer etranzer. Al dir lepep ki'nn arive ar Agalega laverite. Al dir dimoun ki'nn arive ar Agalega. Al dir dimoun. Al dir dimoun kifer kan sa bann zenn Morisien ti bloke lor bann bato krwazier. Mwa, mo ti al lager lakour pou zot. Ena enn kamarad Ganezen ki la, li ti bloke lor bato, li fer li al antie lemond, pa les li rant dan so pei. Me sa, Boda, li sa vinn dir, kifer, kouma minis, li ti anpes sa bann Morisien la retourn dan zot pei. Li sa koz laverite. Lor zafer metro, lor zafer metro, Pravind Jugnauth pran 10 miliar det pou fer depi Rosil ziska Curepipe. Li repran 5 miliar det pou fer depi Rosil ziska Redwi. La, li al pran 15 miliar ankor an Lenn pou li al fer depi Redwi ziska Côte d'Or. Pa kone ki ena dan Côte d'Or, pa kone ki ena. Ena lor laba. Depi Côte d'Or pou li al Saint-Pierre dan so sirkonskripsion, retourn Redwi. Si ou azoute 30 miliar roupi det anplis ki pankor peye, mo bann kamarad. Lintere pe akimile depi zanvie 2020. Li'nn gagn enn peryod moratwar ziska desam 2024, ki vedir sa gouvernman la pa pou pey enn sou lor zafer metro. Se sa prosin gouvernman la ki pou bizin al pey sa, ek so lintere, ek so kapital. E plis lor la, e plis lor la, mo dir ou enn lot zafer ki dimoun pa koze, me ki extra inportan. Ou kone kan li pran sa bann det la an Lenn, 200 milion dolar, 300 milion dolar. Dolar ti lor 40 roupi, bann kamarad. Zordi dolar vinn 46 roupi. Lor sak 1 dolar det ki ou ena anver Lenn, ou pou bizin trouv 6 roupi anplis. Mazinn ou lor tou sa santenn de milion de dolar de det la, konbien roupi anplis ou bizin peye apre desam 2024? Zot pe nek akimil det e zot pena okenn drwa moral pou fer sa. Ek so 37 poursan ki ti gagne dernie fwa dan eleksion, zordi li pe ipotek lavenir tou sa bann zenn Morisien ki pou bizin al pey so det divan. Tou sa bann zenn Morisien ki pou bizin al pey sa kalite det la. Li pena drwa moral fer sa. Anplis, samem ki mo dir, Boda bizin vinn koz laverite lor metro osi, parski limem ki ti minis metro. Zordi li pe dir ou koumsa, li ena enn proze de sosiete. Me avan to vinn dan to proze de sosiete, vinn koz laverite ar lepep la. Ramgoolam, gaspiyaz mo koze. Ki mo pou al dir ou ki ou pankor kone? Partou kot li'nn ale, li'nn louk nani begne. Azordi, Berenger, Duval, pe anbet zot bann dimoun, zot bann partizan. Pa pe kapav dir ki zot fini tom dakor pou met Navin Ramgoolam Premie Minis 5 an. Pa pe kapav dir, nou, nou fier, sa lekip la fier. Nou'nn al dan nou Lasanble de Delege. Nou'nn donn nou dimoun drwa vote. Nou'nn dir enn vot konfidansiel, vot sekre. Nou'nn met tou le trwa opsion. Sa opsion Ramgoolam Premie Minis la, si nou'nn mete. E nou'nn fer nou dimoun vote an tout transparans, san okenn konsign de vot. Lor 405 delege, 314 delege ti aou pou vot pou Nouvo, bizin Nouvo, pa pou kapav al ansam bann zafer la. Mo demann, mo demann, mo demann MMM, enn gran parti kouma MMM, inn amenn boukou konba. Mo demann zot, fer zot Lasanble Delege vote. Dir pou met Ramgoolam Premie Minis. Nou gete konbien militan pou dakor. Vinn dan latransparans. Vinn fran fran. Zwe kart sir tab. Napa kouyonn lepep. Napa kouyonn lepep, parski mo fini dir zot, zot bann militan, enn bon parti, inn fini met li kont zot. Mo donn enn konsey Parti Travayis. Zordi, zot pe fer zot reynion laba. Al get lafoul laba la dan lasal. Get sa lafoul isi la. Ou kapav konpare. Napa gran parti, napa ti parti. Zordi, pou montre nou avek ou kouraz, ou prezans, ki zordi, se sa lekip la ki pou al sanz pei, pa bann seki pe kouyonn nou dan Trianon. Alor, mo donn enn ti konsey, mo donn enn ti konsey bann travayis ek sa bann zenn ki travayis pe kouyone, pe dir vini. Tou travayis bizin al dan zot lexekitif, al dan zot lasanble. Dir, tir sa vie siko la laba. Tir sa vie siko la laba. Parski dan sa lafoul devan nou la, ou kone konbien fini tir triko rouz, inn met triko zonn. Vag la pe leve. Les mo koumans dir ou bann mezir. Kouma nou pou sanz sa sistem la? E mo demann ou, rann mwa enn servis, pas mesaz seki mo pou pas zordi la, partou, explik bann dimoun ki nou pe al fer. Mo dir ou fransman, premie gran sanzman ki bizin dan sa pei la, se dan sistem ledikasion. Parski tou progre ki nou fer, tou seki nou bann gran dimoun, nou bann granparan inn montre nou, nou bann valer, nou bann prinsip, disiplinn, travay dir, tousala neseserman pas par enn sistem ledikasion. Enn gouvernman, ninport ki gouvernman, napa gagn drwa met enn sistem kot li fer par milie de milie zanfan fel. Pa gagn drwa ena fel. Nou pran langazman. Premie gran mezir mo pe dir ou, sa lexame dan grade 9, lontan ti ena CPE, ti ena rekale, apre met grade 9, zot met lexame ankor. Nou pe fer lexame grade 9 vinn opsionel. Opsionel. E mo explik ou sistem la. sime, trwa sime. Enn sime apel sa University Track. Ou ena anvi konpoz lexame, ou ena anvi pran 10 leson, ou al konpoz ou lexame, ou swiv ou University Track. Me pa vedir ki lot zanfan la bizin fel e ki li, li pa pou kontigne. Akoz sa, nou ena enn deziem sime, enn General Track. Ki vedir, tou seki pa anvi konpoz lexame la, li pou kontigne so letid, li pou fer so Form 4, li pou fer so Form 5, li pou al konpoz Senior, apre li pou fer HSC, e si li kapav, li anvi al liniversite, li real dan sa sime liniversite la. Me trwaziem pli inportan, se seki nou apel Vocational Track. Sa ki pou sov sa pei la. Sa ki pou sov sa pei la. Mo dir ou, pou bizin donn pli bon formasion posib. Zordi, avek lateknolozi, mo deza fer minis, mo deza fer minis ICT. Mo pou dir ou, zordi avek lateknolozi, kan ou pe fer enn dimoun aprann vinn enn mekanisien, enn dimoun aprann vinn enn elektrisien, enn dimoun aprann vinn enn plonbie, ou pa bizin gagn diswif dan lame met overall. Avek teknolozi, ena enn sistem ki'nn met anplas, ena dan Ebene, apel sa virtual reality. Ou met sa devan ou, ou trouv tou dan trwa dimansion, ou met ou sistem plonbri, ou demont ou moter, ou sanz pies ki bizin, tousala avek teknolozi, dan enn lanvironnman extrememan modern. Se sa Vocational Track ki bizin met anplas. Mo pou revinn lor la dan enn ti moman. Mo explik pou bann zenes, zenes, to la mem. Mo pa pe tann twa. Reform Party, Reform Party, so bann mezir priyoriter, se sirtou pou lazenes. Kifer? Parski nou pe get 5 an, 10 an, 15 an, 20 an divan. Bann vie parti politik la pa pou kapav fer sa. Zot bann lider, tousala pou nepli la, kapav parti finn eklate, kouma MMM inn eklate. Travay isi parey. Akoz sa nou get pou zenes. Zordi mo pou dir zot, gat zafer, ekout mwa bien. Mo le tou zenn al pas sa kat mesaz la dan le kat kwin de lil Moris. Nimero 1, pou gagn travay. Kouma enn zenn pou gagn travay dan sa nouvo lil Moris la? Nou pe pran langazman ki nou pou met enn sistem kot pou ena 50 job center dan tou le kwin de lil, dan bann vilaz, dan bann lavil. 50 job center. E mo explik ou, ekout bien pou ou konpran, ou kapav explik sa kouma sistem la marse. Ou pou trouve kouma li marse. Tou lanplwa ki ena dan Moris, ena 1.2 milion dimoun, ena 500 000 dimoun travay, ena 50 000, 60 000 job ki available, ki la. Tou lanplwa kot pe rod enn dimoun pou travay, ki dan sekter prive, ki dan sekter piblik, ki enn job lokal, ki o nivo nasional, li pou dan enn baz de done, dan enn sistem computer, nou pou pas lalwa ki oblize met sa advertisement la ladan. Lerla, lerla, ou sort ou lakaz, ou pa bizin al lwin, dan ou landrwa, pou ena enn job center. Ou al laba, ou dir dimoun la, ki ou'nn fer, sipa ou ti fer CPE, sipa PSAC, sipa ou'nn fer SC, ou'nn fer HSC, sipa ou'nn fer diplom, degre, ou pou ena enn sistem de pwin. E ki lexperyans ou ena, dan ki domenn, ou pou ena enn sistem de pwin. Si ou'nn fer 5 CPE, sipa PSAC, 5 pwin, Senior 10 pwin, HSC 15 pwin. Kan li azout ou pwin, alor dir ou gagn 75 pwin. Kouma li met sa dan sistem computer la, ek sa baz de done santralize kot ena tou bann lanplwa ki'nn mete ladan dan Moris la, enn sel kou avek ou pwin, ou pou kone konbien anplwa ou elizib, Ou fer ou aplikasion toutswit. Ou fer ou aplikasion dan sa job center la kot ou lakaz. Enn sel kou, enn sel kou ou fer aplikasion, ou pe apply 200, 300 travay ki dapre ou kalifikasion, dapre ou lexperyans dan ou domenn. Se sa nouvo Lil Moris avek meritokrasi. Arete al trap lipie X, Y, Z. Arete al trap depite, minis so lipie pou dir mo zanfan bizin gagn travay. Parski pou ena enn sistem pwin, tou dimoun pou gagn seki li merite, dapre seki li bizin gagne. E seki pli inportan ladan, seki pli inportan ladan, seki ou pou gagn travay dan domenn ki ou kone ki bizin fer, dapre sa talan ki ou ena la, dapre lexperyans ki ou ena, dapre kalifikasion ki ou ena. Se enn sistem zis, enn sistem ekitab, kot tou zenn, mwa, mo apel sa, ou pa bizin al rod travay, travay vinn rod ou. Travay vinn rod ou. Deziem zafer, sa premie zafer, zenes al explike kouma pou gagn travay dan nouvo Lil Moris. Pa bizin al sipliye, pa bizin al imilie zot, pa bizin al trap lipie ki ke se swa, parski zot enn imin, zot ena dignite, e zot kone ki zot kapav gagn travay par sa sistem prop ki nou mete la. Deziem, se pou enn zenes lans so biznes. Mo'nn dir ou taler la dan sa vocational track la, ke se swa enn dimoun ki vinn enn plonbie profesionel, mekanisien profesionel, enn elektrisien, souder profesionel, mem pou mason osi pou ena kour. Li bizin kapav form so biznes. Li bizin kapav ouver so lantrepriz. E pou sela, tou sistem ki zot mete pandan tou sa lane la, so SMEDA, so MyBiz, DBM, donn ou loan 2 %, tousala napa kapav fer Moris vinn enn pei kot antreprener pe leve e pe soutenir lekonomi. Zot pa'nn resi fer sa. Ou kone ki fer? Parski sa zenes la, kan li pe mont sa lantrepriz la, li bizin lankadreman, li bizin soutien. E seki nou, nou pe al met anplas dan sa nouvo Lil Moris la, seki gouvernman pou rekrit bann profesionel, bann zenn, administrater, zestioner, kontab, om de lwa, se li ki pou ed sa ti biznes la al fer administrativman tou seki bizin fer. Zenes la, li konsantre lor seki li pe fer. Si li pe fer metal workshop, li konsantre lor so metal workshop. Pa li ki pou al apply BRN, pa li ki pou al fer formiler TVA. Si ti pe vinn fer lantrepriz, li pe al exporte, pa li ki pou bizin al met lakle, li pa konn sistem dan Minister Komers, li. Se sa lankadreman ki gouvernman met anplas. E la osi nou pou kre lanplwa pou bann zenn profesionel, pou travay pou ed sa bann lezot zenn la koumans zot biznes. Sa se nimero 2. Premie se travay vinn rod ou. Deziem se kouma ou koumans ou prop ti lantrepriz. Ena enn gran prezidan indien, apel Abdul Kalam, li ti dir ou sa: si ou donn enn zenn enn loportinite pou li mont so ti biznes, se li ki pou al anplway sink, 10 dimoun pou ou. Se li ki pou al kre lanplwa dan pei. Se li ki pou fer lekonomi marse. Akoz save ou trouve ki kantite mo'nn lager pou bann self-employed. Sa 5000 roupi la, zame nou pa ti pou gagne si Rosie Matin pa ti al lager, ti al montre kot ena kas pou gagn sa. Lerla Padaya ti vinn al delavan. Parski li pa ti pe done Self-Employment Assistance Scheme. Li pa ti pe done. Li ti pe donn zis Wages Assistance Scheme. Trwaziem mezir pou zenes, sennla la ou pou gagn sok. E ou al explik sa tou zenn dan sa pei la. Kone, nou marse partou, nou al gete, les mo dir ou enn zafer. Pou enn zenn zordi, alon dir isi dan Mahebourg, dan Plaine Magnien, dan Grand Port, par la, ou pou aste, li anvi aste enn ti bout terin pou li mont enn lakaz, pou li fond enn fami, pou li kapav viv so lavi avek enn sertenn zwa de viv enn bienet. Eski li posib? Eski li posib, dir mwa? Mo pou dir ou la. San get dan liv, san get pandit, dan liv, mo pou dir ou la. Si ou ena preske 10 pers terin, si ou aste, alor dir enn Sandwaz, enn 10 pers terin, si ou ena pou aste dan sa rezion la, li pou kout ou omwin 2 milion roupi, ou dakor? Ou dakor? Si ou ena pou mont enn lakaz lor la, avek pri konstriksion, pri feray, tou seki pe ogmante, siman, tou sa, li pou fer ou 3 milion roupi, ou dakor? Enn lakaz rezonab. 2 plis 3 fer ou 5 milion roupi, ou bizin ena pou aste enn zenes, aste enn ti bout terin, mont enn lakaz, ou dakor? Me aster mo dir ou, si ou pou al pran loan pou gagn 5 milion roupi, alor dir labank deside pou donn ou 100 %. 5 milion pou peye lor 15 bann ane, ar so lintere li double. Li vinn 10 milion roupi. 10 milion roupi ou pou peye lor 15 bann ane pou aste 10 pers terin e mont enn lakaz lor la. Eski sa sistem la pa'nn pouri? Pa bizin sanz sa sistem la. Aster mo dir ou, konbien kas sa piti la, sa zenes la bizin gagne pou li kapav pey sa loan la toulemwa? Si ou pran 10 milion roupi lor 15 bann ane, ou pran 10 milion, ou diviz par 15, li fer ou plis ki 600 000 roupi par lane. Si ou pran 600 000 roupi par lane, ou diviz li par 12 mwa, li fer ou 50 000 roupi par mwa. Ki travay enn zenn kapav gagne zordi, mo dimann ou, pou ki li kapav pey enn loan 50 000 roupi par mwa, parski li aste 10 pers terin, avek li met enn lakaz lor la, pou li kapav marye, fond enn fami, get so lavenir? Ou pa pe trouve sa pei la inn fini gagn beze? Ou pa pe trouve lavenir tou zenes, akoz samem tou pe rod parti pe ale? Ou pa pe trouve sa bann vie kouyon dan politik la kontign avek zenes zordi? Ou pa pe trouve lamizer? Pou donn zot enn koudme ki zot ale. Ou ena enn kalite zenes ki fini perdi tou lespwar, tou dan so lavi. Ou trouv li lor sintetik, enn zenerasion. Enn zenerasion dan enn pei. Ou mazinn ou ki pou ariv sa pei la dan 5 an? Ou mazine enn pei kot enn gran nonb so zenes lor ladrog sintetik? Kouma sa pei la so prodiktivite pou monte? Kouma sa pei la pou kapav al rivaliz ar lezot pei kan so zenes mem inn fini gagn beze? E seki pe travay la osi, li isi li pa pou kapav aste enn bout terin, li isi li pa pou kapav mont enn lakaz. Sa Jugnauth pa'nn trouve, sa Ramgoolam pa'nn trouve, sa Boolell pa'nn trouve, sa Bérenger pa'nn trouve, sa Bholah pa'nn trouve. Zot pe koz sanzman, zot pe koz proze de sosiete. Zordi mwa mo dir ou, langazman ki mo pe pran devan ou, avek tou sa zenn Reform Party la pe pran devan ou. Ekout mwa bien, nou pe al met enn sistem kot enn zenn pou gagn enn apartman, pou li gagn plas pou li reste nef. Li pa bizin pey, met okenn depozit. E li pa bizin pran okenn loan. Ou pou dir mwa kouma li fezab? Kouma li fezab ki enn dimoun kapav gagn lapartman, gagn lakaz la, li pa met depozit, li pa gagn loan? Me li sifi ki ou servi lintelizans pou ou al gete kouma pe fer dan bann lezot pei. E lerla ou pou al realize ki partou seki pe fer, zot pe met enn sistem kot kan enn zenn li gagn travay, ena enn dediksion de so saler, li gagn lakle so apartman, li al res dan apartman la. Sa bann apartman la, li monte par bann promoter ki ou'nn met enn tet internasional, ou fer zot vinn konstrir. Gouvernman met terin. Gouvernman met terin. Pena registration duty, pena lanrezistreman. Promoter la vini, li design, li konstrir, li finanse limem, so kas, apre to pey li, apre pli tar li transfer li, lakaz la vinn pou ou. Ena lalwa mo'nn kontribie pou pase dan parlman, apel Build Operate Transfer. Lalwa la inn fini pase, sa bann zozo maniok la zame pa'nn aplik sa lalwa la. Kan gouvernman met terin, promoter vini konstrir. Enn zenes, li pe travay, li pou kout li 12 000 roupi enn dediksion dan so saler, li gagn lakle so apartman, li al reste dan enn sanm a kouse. Dime li marye, li pe pey so 12 000 roupi tou le mwa, dedir dan so saler. Li marye, li ena anvi sort dan enn sanm a kouse, rant dan enn lot apartman, de sanm a kouse, li ek so madam travay, li pey 18 000 roupi dedir dan zot saler, zot retourn lakle premie la, apartman enn sanm a kouse, zot pran lakle de bedroom lot apartman la. Zot kontigne travay, zot sitiasion ameliore, zot lapey ogmante, zot gagn zanfan, zot fond enn fami, zot bizin apartman trwa sanm a kouse. Aster ou kontribie 25 000, parski aster ou kapav peye ou ek ou madam, ou pran lakle trwa sanm a kouse, ou retourn seki de sanm a kouse la, ou pa bizin aste, pa bizin vande. Se enn nouvo sistem kot ou fer enn zenn gagn lakaz, sinpleman li bizin enn travay e ena enn dediksion direk depi dan so saler, 12 000 pou enn sanm a kouse, 18 000 pou de sanm a kouse e 25 000 pou trwa sanm a kouse. Dan sa plas kot ou to'nn aranze la, pa'nn servi enn sou kontribiab morisien pou aranz sa. Pa pe ogmant det piblik. Gouvernman pa bizin met enn sou kas. Li met zis terin la. E li tir registration duty, promoter etranze vini, li pou fer tou ek so kas, e li, so profi, li pou gagn li dan sa kas ki ou pe kontribie, 12 000 tou le mwa, 18 000 tou le mwa, 25 000 tou le mwa. Apre 20 an, apre 20 an, lakaz la vinn pou ou. Apre 20 an, lakaz la vinn pou ou. Seki vedir, ou resi gagn lakaz san ou pran depozit, san met depozit, san bizin met lake pou al pran loan, san bizin traplike X, Y, Z. E sa pei la osi benefisie, parski pa'nn bizin pran det piblik pou al ranze. Dan nou sistem finansie, mo ti minis servis finansie, mo kapav explik ou. Ena boukou bann gran konpagni ki pe pas par miliar kas atraver Moris pou al fer bann proze devlopman dan lezot pei, pou al fer rezervwar, pou al fer dam, pou al fer sime. Selman kas pas atraver Moris. Apel sa bann private equity fund, ena bann pension fund ki finans sa kalite proze ki mo pe dir ou la. Nou fini travay, tou sa lekip la inn fini travay, e nou pou fer li vinn enn realite. Zenes pou gagn lakaz san loan, san depozit. Al explik sa tou dimoun. Al explik sa tou dimoun. Se mo langazman. Se mo langazman ki mo pe pran ou sa. Nou pou fer li pou zenes. Katriem zafer pou zenes, ki bien inportan, sirtou pou bann zenes ki deza fer enn ti erer dan zot lavi zenes. Zot fer enn ofans miner. Ou gade, ou kone kifer sa bann piti la, ou pou trouv zot partou lor koltar. Zot pe rant dan bann fleo. Ena dimoun pe servi zot, pe fer zot vinn zoke, pe fer zot vinn zoke pou al vann lor lakrwaze, ladrog sintetik, tousala. Ou kone kifer? Akoz ena enn zafer ki apel sertifika moralite, ki anpes sa zenn la gagn travay. Ki anpes sa zenn la gagn travay. Me ou met li dan enn trou, li fer enn erer. Mo dakor, li fer enn erer, enn ofans miner. Aster ki ou fer? Ou sanksionn li pou tou so lavi. Ou anpes li gagn travay, ou dir li sertifika moralite 10 bann ane. Ki kalite sistem sa? Bizin sanze, pa bizin sanze? Alor, Reform Party, Roshi Bhadain pran langazman devan zot tou isi, pou tou bann zenn 18 a 35 an ki fer enn ofans miner, nou pou aboli sertifika moralite. E nou pou met enn nouvo sistem ki pou permet sa zenn la gagn travay, parski li bizin dan so reabilitasion vinn enn bon dimoun pou li kapav servi lasosiete, parski sinon ou fini touy so lavenir. Ou pa gagn drwa touy so lavenir. Tou zanfan lor later mama Moris, li pa mo zanfan, li pa ou zanfan, get zanfan later mama Moris. Nou bizin protez li. An seki konsern kou de lavi, mo explik ou ki kalite, partou kot nou ale, nou pe trouve. Bann la pa pe trouv kler. Zot pa pe trouve dimoun pa pe kapav zwenn de bout. Zot pa pe trouve dimoun pe pas mizer lafin dimwa ki arive. Zot pa pe trouve kouma zanfan la pe soufer kan so mama, so papa strese, pa pe kapav al pey lokasion, pa pe kapav pey elektrisite, pa pe kapav aste manze. Zot pa pe trouv kler. Me mo pe pran langazman isi. Trwa zafer mo pou dir ou. Trwa mezir ankor. Premierman, mo dir li, mo pe redir li, ena pe rod kopie nou tou aster. Me ou pou kone, ou pou kone kisannla ti dir premie e kisannla pe gore. Ou kone dan lekol dir gore, kisannla pou gore pou kopie. Premie mezir, mo pran langazman pou 2 an, nou pou tir TVA lor lesans ek lor diesel. Pou les sa pei la respire. Biznes bizin kapav travay. Sa bann zozo maniok la pa pe konpran ki kan ou pe mont sa pri lesans la, sa pri diesel la otan, ou pe anpes lekonomi travay. Kan ou pe anpes lekonomi travay, ou pe anpes dimoun kapav zwenn de bout. E ou oblize fer sa pou les lekonomi respire, pou les biznes travay, pou dimoun la isi pa pey transpor ser. Akoz sa, mo dir ou, pou enn peryod 2 an, nou pou tir TVA, li fer ou 10 roupi lor 1 lit lesans ek 10 roupi, enn tigit mwins lor lit diesel. Anmemtan, nou pou tir sa 2 roupi, zot pe kokin ou. Kokin ou, sanse pe aste vaksin. Ki vaksin li pe aste? Ki vaksin li pe aste aster? 2 roupi lor sak lit lesans, li pe kokin ou, fer ou pas mizer. Sa 2 roupi la, si pou tire. E les mo dir ou, ou kone pri lesans o nivo internasional, li bon, mo dir. Kan lesans ti vinn 74 roupi Moris, li ti 116 roupi enn baril, 116 dolar, pardon, enn baril o nivo internasional. Zordi, si mo pa tronpe, inn trene vinn 94 dolar baril. Tou pei bes pri lesans. Tou pei la, yer, avantier, Langleter, inn bes pri lesans, inn bes pri diesel. Isi, ou ena enn gouvernman ki pe fer dominer ar ou. Li fout lamizer, li fout ou soufrans, e li gard sa lesans la lor sa pri la. E mwa, mo pe dir ou, mo pe dir ou, mem pri la bese o nivo internasional, kan nou, nou rant o pouvwar dan gouvernman, nou pou tir TVA la osi lor la pou de bann ane. Deziem zafer pli inportan, lor kou de lavi. Ou kone, mo fek dir ou taler la, enn zanfan, get sa kantite paran mo pe trouve divan mwa, mo pe trouv bann zanfan osi laba, bann zanfan pa gagn drwa al dormi san manze. Enn zanfan pa gagn drwa al dormi vant vid. Enn zanfan pa gagn drwa al dormi mem lamwatie vant vid. Enn gouvernman bizin kontan so lepep. Li bizin ena santiman pou dimoun. Alor, mo pran langazman pou dir ou, pou enn peryod 2 an depi nou rant o pouvwar, tou bann dimoun ki pe tous anba 20 000 roupi, zot pou gagn enn food voucher pou al aste manze pou zot zanfan, napa zordi manze. Okenn zanfan pa pou dormi manze. Se parey pou bann gran dimoun, bann personn aze. Zot pou gagn voucher pou aste zot medikaman, si ou pe tous anba 20 000 roupi par mwa. E kifer mo dir ou zot bizin sa? Parski mem ou pe donn li pansion vieyes la, zordi so pri medikaman, par trwa fwa, kat fwa, inn monte. Mem ou donn 13 500, me lontan 6 700, li ti pe aste pli boukou, aster 13 500, li aste pli tigit. Me ou pou bizin donn li sa voucher la pou so bann medsinn, parski li esansiel pou li kan li ariv sa laz la. Lot zafer ki mo pou dir ou, taler la mo dir ou, enn de bann zafer pli inportan, se ki nou bizin kapav prodwir seki nou manze lokalman. Gete, tou seki zot dir ou la, pou amenn 1 milion touris, pou amenn 2 milion touris, kifer bizin touris? Bizin touris pou ki deviz etranzer rant dan pei, vre manti? Ero, dolar, liv sterlin. Akoz sa, bizin kas rantre. Me kan kas la rantre, ou kone ki arive dan nou pei? Tou seki nou manze e seki ou trouve la dan ou lakaz, 90 % inporte. Savedir kouma kas la rantre deviz dan pei, inportater la, li pe al labank, li pe dir labank, mo donn twa roupi, donn mwa dolar, donn mwa ero. Apre ki li fer sa, li pey fourniser dan Lasinn, li pey fourniser dan Lenn, li pey fourniser dan lezot pei. Me savedir nou pa pe grandi nou lekonomi. Kas ki pe rantre deviz ar touris, li rant dan labank, li sort dan labank, inportater pran li, li grandi lekonomi lezot pei. Pa pou nou. Nou oblize koumans prodwir lokalman. Pa metro ki bizin fer. Pa 30 miliar det ki bizin al pran pou al met tram dan Moris. Bizin fer tou dimoun koumans prodwir lokalman. Ke se swa an term manze, lotosifizans alimanter. Ena dimoun plant pomdamour, ti mama ou trouv pri la vinn 110 roupi, enn lit pomdamour, 120 roupi, ti mama li bese. E mo poz ou enn kestion. Ena 1,2 milion dimoun dan sa pei la manze toulezour. Ou pa kapav kalkile par mwa konbien pomdamour pe bizin? Ou pa kapav kalkile par mwa konbien zonion bizin? Ou pa kapav kalkile par mwa konbien pomdeter pe bizin? Minis agrikiltir la, enn minis part-time. Part-time. Ti mama li atraver zeneral, ti mama li minis lagrikiltir, ou trouv li dan karo, li trap de zonion, li pe montre ou. Hein? E ki sanzman pou ena dan sistem manze dan Moris? Nou pe aste 40 miliar roupi manze par banane, ou imazine? E kan ou plant pomdamour dan Moris, ou bizin donn sa zenn la loportinite pou li kapav fer sa lizinn kot met pomdamour dan bwat dan Moris mem. Ou bizin donn sa zenn la sa loportinite kot si ena pou fer frigorifie, pa bizin aste exotaz depi Lostrali, ou kapav fer ou sanm frwad, sa prodiksion anplis ki ena la, ou gard li, ou kapav apre gard pri la stab pou tou Morisien, pri manze pou bese. Li extreman inportan pou peser dan Mahebourg, antie Moris. Avan mo dir sa, les mo dir, nou pe pran lot langazman isi. Sa konpansasion ki zot kokin, zot pa donn peser dan Mahebourg apre Wakashio. Nou pran langazman ki nou pou donn konpansasion la pou bann bizin, pou bann peser Mahebourg, parski se enn inzistis. Se enn inzistis ki arive. E anplis de sa, pou bann peser, depi konbien letan mo dir, al get video lor Facebook. Ou bizin, kone Zapon inn donn 11 miliar apre Wakashio. Kot sa 11 000 milion roupi la inn ale? Ki fer ar sa? Kan nou al tcheke nou o sein Reform Party, ena 1924 dimoun dan Moris ki ena kart peser. 1924. Me seki nou dir, se ki aster, ou bizin kapav donn bann peser enn pli gran bato semi-indristriel, pou li kapav al lapes pli lwin, pou li kapav amenn pli boukou pwason pou dimoun manze dan Moris. E si bizin exporte, kapav exporte. Pou sela, ou ena enn formasion ki ou bizin fer, bizin kree enn lekol de la marine e donn enn formasion bann peser. E zot, zot pou anplway kat, sink dimoun dan enn pli gran bato pou kapav al pli lwin pou lapes. Ou pa kapav kontigne avek sa ti pirog la, avek sa moter la, konbien lesans ou pou sarye, ki distans ou pou ale dan lamer, e apre sa kou bizin al sipliye, bizin al tal lamer pou gagn bad weather allowance. Inn ler pou sanze, sa sistem la nou pou sanz li. Aster les mo dir ou, lor det piblik, ou kone zot sanz sa lalwa la, sa gouvernman la, konbien det li anvi pran, li pran. Nou det piblik inn depas 500 milion roupi. Enn zanfan ne dime gramatin, li ena 400 000 roupi det lor so latet, li ankor enn ti baba fek ne. Enn gouvernman pena okenn drwa moral pou li andet zanfan ek zenes pou 10 an, 15 an, 20 an. Parski mo dir ou kifer, sa bann la pa pou la, Jugnauth pa pou la, Ramgoolam pa pou la. Me li pa kapav nek pran det koumadir sa pei la pou so papa sa. Li pa gagn drwa. Li pena drwa moral. Parey kouma enn papa pa gagn drwa pran enn kart kredi, li nek depanse, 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 li al limem. Apre enn zour li pa la, se so zanfan ki pou bizin al pey seki linn depanse lor kart kredi. Mem zafer pou sa kalite gouvernman la, ki Pravind Jugnauth Premie Minis, oubien sa lot boug Makarena la. Li pa kapav, zot pa kapav andet dimoun sa kalite la. Akoz sa, mo pe dir ou, bann gran proze de devlopman bizin fer par enn nouvo sistem san pran det, kot promoter vini fer proze la. Get sa zafer metro la, mo donn ou enn lexanp. Me si metro la profitab, kouma zot pe dir ou, servi ou lespri la. Nou tir enn lot lafime dan lizie. Si metro la profitab, me ou fini pran 30 milion det, aster ou bizin pey lintere, aster ou bizin pey so kou operasion, sa kou li pe fer lapert, enn kou li bizin met 1,8 miliar, enn kou li met 500 milion, ou ena so maintenance. Me si li ti profitab, me kifer ou pa fer promoter vini, ou dir li amenn to kas, fer proze la, met rel la, aste trin la, dir konbien biye la pou koute, oper li tomem pandan 20 bann ane, tir to kas, fer to profi, apre 20 bann ane li vinn pou mwa. Kifer to pa ti fer li koumsa? Pa ti bizin andet popilasion morisienn? Parski sa kou li pe dir, ou kone mwa, mo ti al lager avek Lenn, ti al diskite lor trete fiskal, e sa minis de finans indien, Arun Jaitley, kan mo ti negosie ar li, mo ti amenn 12,7 miliar roupi kado, grant money pou Moris. Pa loan, pa lign de kredi, pa bizin repeye. Se grant money. Ou kone ki Pravind Jugnauth inn fer? Li pran 10 miliar ladan ki ti pou al fer bann gran proze devlopman, li al met proze metro. 10 miliar, li pran kas ki mo ti amene, li pa ti ankor dan gouvernman, li vinn apre, parski ti ena so kes met frod, li ti andeor. Sete dan avril 2016 ki mo ti amenn sa kas la. E se lafin me 2016 ki Pravind Jugnauth ti retourne. Me li pran 10 miliar, li vinn minis finans, li al pas bidze, li dir ou pou al fer metro. Me zordi ou bizin al pey tou sa bann det la. Me kifer ou pa ti fer li kouma mo pe dir ou? Dan Malezi, ena enn gran motorway depi so laeropor ziska dan sant Kuala Lumpur, lor piloti. Kan mo al laba, mo pe gete, mo pe dir sa minis la laba, mo dir li, me bizin kout ou boukou kas pou fer sa. Li dir mwa, pa kout gouvernman malezien enn sou. Enn sou pa koute pou fer sa gran motorway. Mo dir li, me ki ou'nn fer? Ou kone ki nou'nn fer? Nou'nn lans enn tender internasional. Nou'nn dir tou bann gran konpagni sinwa, indien, bann pei skandinav, Transinvest, lot, lot, tousala vini. Dir nou konbien pou koute pou fer sa motorway la. Dir nou konbien ou pou fer enn dimoun peye pou vwayaz lor la, e pandan konbien bann ane ou pou oper li, apre 20 bann ane, li bizin vinn pou gouvernman malezien. Bann la donn so pri, zot dir pou kout tan pou enn veikil pase, lor 20 bann ane pou fer tan kas, zot al konstrir li. Gouvernman malezien pa'nn pey enn sou. So lepep pa'nn gagn enn sou ded lor so latet, li gagn nouvo motorway pou li. Lor piloti, lavil anba, motorway lao. Me tou proze ou kapav fer koumsa. Nou pe koz lenerzi renouvlab. Lenerzi renouvlab, nou ena enn gran problem dan sa pei la, an term kot pou gagn elektrisite pou 5 an, pou 10 an, pou 20 an. Mo pe dir ou, Chadrack pa pou la, Ramgoolam pa pou la, Bérenger pa pou la, Gowna pa pou la, Bhagwan pa pou la, Boolell pa pou la. Tou sa bann proze, wi, mwa mo pou la. Sa, wi, la, mo pa al okenn bor. Me mo kapav dir ou, tou sa bann proze lenerzi renouvlab, ki ou pou fer eolienn, ki ou pou met wind farming, ou pou met solar farming, tou seki ou pou mete, ou nek ena pou lans tender internasional, les bann gran konpagni vini, vinn met zot kas, instal li, prodwir kouran la, e pou enn period 20 bann ane, zot livre sa ar CEB ki pou pey zot sa kas la. Nou pa pou depann lor petrol, nou pa pou depann lor lesans, nou pa pou depann lor diesel. Nou inportasion nou pei pou diminie. E nou kas pou res dan nou pei. E nou pou gagn lenerzi dan sours renouvlab. Nou pou protez nou lanvironnman. Me ki difisil pou fer ladan? Nou pe pran langazman ki nou pa pou al ogmant det piblik lor sa bann gran proze la. E seki nou pou fer, nou pa pou met okenn fardo lor ou latet. Nou pou al fer li dan sa model ki mo pe koze, ki lezot pa pe trouv kler, ki ti bizin fer koumsa. Mo osi dir ou aster, ena telman zafer. Lor seki apel gaspiyaz ek bann abi. Tande, kan ou rant dan politik, ou bizin servi lapopilasion, serve the people. Ou bizin travay pou lepep. Ou pa travay pou gagn 500 000 roupi lapey, 300 000 roupi lapey, kan dimoun la pa pe kapav zwenn de bout. E nou pran langazman isi, tou dimoun dan Reform Party, ke se swa bann minis ou Premie Minis, Reform Party laba, nou pou pran zis lamwatie saler pou fer sa travay ki bizin fer la. Nou pran langazman. Nou pran langazman. Ar lamwatie saler Premie Minis, mo pou fer 100 fwa pli bien ki sa bann boug la pe fer, e nou bann minis osi parey. Nou bizin zis ki ou, nou bizin zis ki ou, ou leve, ou dir bann la ase. Ase, papa. Ale! Ena lot dimoun ki pou fer travay la, pli konpetan, avek integrite, avek onette, avek kouraz e avek vizion. E sirtou avek lamour pou sa lepep la. Nou pou osi redwir le nomb de minis de 24 a 18 minis. Mo'nn dan konsey de minis, pa bizin 24 minis pou roul pei. 18 ase. Bann minister la reste, responsabilite la partaze, selman 18 minis, mazinn bien, ou pe ekonomiz lor lapey, lor vwayaz, lor tou seki apel adviser, lor tou sa bann kas anplis ki depanse la, ou pou ramas tou sa bann kas la, nou kapav servi sa kas la pou fer lavi lepep vinn meyer. Lot langazman, sa bann boug dan bann vie parti politik la pa pou kontan ditou sa la. Lot langazman, nou pou revwar sa sistem pansion avi pou depite ek minis la. Pa kapav lepep soufer. Defwa ou eli, ziska ou mor, ou gagn kas lepep pou nouri ou ziska ou dernie zour. E la dimoun pe gagn 100, 150 000 roupi. Mo pran lexanp, mo pran lexanp Nita Deerpalsing. Enn dimoun ase zenn, enn dimoun ase zenn. Li fer de eleksion, li eli dan Quatre Bornes, li kit politik, li al travay Laswis, li mez gro kas laba. Isi, ziska li mor, ou pou pey li tou le mwa 80 000, 100 000 roupi. ziska so dernie zour, e ou pa pe kapav zwenn debout. Ou kone konbien ena koumsa? Mo pran enn lexanp, ou kone konbien ena koumsa? Me sa nepli kapav kontinie, nou pou revwar sa sistem la. Osi nou pran langazman, ena reform, ena sanzman ki nou pou amene, kote ki ou donn nou konfians, kote ki ou kapav gagn trwa kar mazorite dan parlman pou sanz konstitision, lerla ou kapav amenn sertin sanzman. Parski sa lalwa siprem, nou konstitision, nou konstitision, se Angle ki kite inn ale. E zordi, tou lalwa ki pou pase dan parlman, li bizin aligne avek sa konstitision la. Si napa, ou pa kapav amenn sa sanzman la. Koumadir inn blok nou. Koumadir inn blok nou. E nou pa pe kapav amenn bann sanzman san ki gagn trwa kar mazorite dan parlman. E pou sela, zordi mo pe demann ou, ena dimoun dir ou al tousel pa pou gagne, ena dimoun dir ou pa pou kapav al lager ar group de parti politik. Mwa, mo pe demann ou, donn nou trwa kar mazorite dan parlman. Donn nou trwa kar mazorite dan parlman. Nou sanz sa pei la pou nou. Marse antie Moris, prim nou lavwa, explik dimoun. Safran lakangote, se enn sanzman radikal, fondamantal pou sanz pei la enn fwa pou tout. E lerla, ena bann lezot mezir ki nou pou amene. Premie zafer, nou pou aboli sa pos vis-prezidan la. Nou pou aboli sa pos vis-prezidan la pou nou anye sa. Pe depans kas piblik pou la. Ou kone kan zot fini fer prezidan, vis-prezidan, zot ale. Zot kontigne gagn kas, zot madam gagn kas kan zot vwayaze, zot vwayaz first class, zot vinn sirtou vwayaz ar zot, mo tann dir. Me ou kone konbien kas ou pe koze? Ala mo dir ou enn zafer, ekout mwa bien. Ena bann dimoun, ou kone bann vie dan bann parti politik la, kouma kouyon nou, tousala, la. Ena zenes pe kasiet deryer sa bann la, e zot si zot kouyon nou. Eski ou ti kone ena enn depite dan Mahebourg isi? Ekout mwa bien, eski ou ti kone ena enn depite dan Mahebourg isi, ki depi 15, plis ki 15 banane, li pe lwe enn lakaz dan Quatre Bornes ki pe servi, peye par Leta pou vis-prezidan fer so soz laba? Ou ti kone sa? Ou pe koz pre lao 80 000 la, mo pa kone konbien arive 100 000, bizin al chek sif la. Par mwa, par banane pou fer ou 1 milion, depi 15 banane, li gagn 16 milion roupi. Ou rann mwa enn servis, lot kou, ou Ritesh Ramful dan sa sirkonskripsion la, ou demann li si li pe lwe so lakaz laba, e li pe gagn sa kaz la. Alor, pos vis-prezidan initil, enn depite pe lwe so lakaz pandan tou sa lane la, li ti enn depite MSM, li. Li ti azan Gayan isi dan nimero 12. Dimoun pou kone. Apre li marye ar tifi Kailash Purryag, lerla li vinn travayis. Me lakaz la pe kontigne lwe selman. Gouvernman ale, gouvernman vini, larzan lepep la pe kontigne peye laba pou so lakaz. Epi so la pe gagn 175 000 par mwa kom depite. Enn lot langazman mo pran ar ou, lot mezir. Ou deza trouve dan enn pei, Lasanble, parlman ferme 3 mwa? La, Lasanble fini ferme la, kan ti ete an Zilye, ti ete an Zilye. Li pou reouver an oktob. E ou la, ou al travay, 9 er a 4 er, 9 er a 5 er, saler minimal, 11 000 roupi. Tou sa bann depite la, asize, pey kas dan lakaz, 175 000 roupi par mwa, pena parlman. E ou pe peye, ou pe kontigne soutir sa kalite vis la. Mo pran langazman, nou pou amann Standing Orders Lasanble. Parlman pou sieze 12 mwa lor 12. 12 mwa lor 12. Kan ou pe gagn kas kontribiab pou travay, ou bizin travay pou trouv. Ou pa asiz dan ou lakaz 3 mwa, ou an konze, ou gagn 175 000 roupi par mwa depite, PPS gagn 240 000, minis pe gagn 330 000, e ou la, dan ki pei sa? Alor, tou sa bann sanzman la pou amene. An seki konsern bann paraetatik, nou fini travay lor la. Ena plis ki 120, 130 paraetatik. Tou gouvernman vini, li fer nouvo zafer. La enn lezot pou vini, lot pou vini, lot tel kouyonad, tel sosiokiltirel, tel zafer. Apre, nek donn kas lepep. Nek donn kas lepep. Azordi, ou ena plis ki 120. Konbien konsey dadministrasion, konbien chairman, ebe, konbien kas, konbien loto, konbien parti? Me nou pou redwir le nonb de paraetatik kan nou fer sertin paraetatik rant ansam. Mo donn enn lexanp, CWA, Irrigation Authority, avek Wastewater, pou vinn enn sel Water Authority. E pa pou gaspiye sa kantite kas la. E pou gagn pli bon servis. Bann zafer kouma HRDC, kouma MQA, pou vinn enn sel, pa bizin de chairman, pa bizin konbien manm board, pa bizin pey tou sa lapey la. Kas la bizin reste pou ed lepep. Enn lot zafer ki nou pou dir ou, sa zafer ki apel MBC la, li la, li pa la la. La, li pa pou vini isi. Lor MBC, gagn zis Pravin Jagannath. Lor MBC, ou pou gagn zis Pravin Jagannath avek so bann chamcha. Samem nou ki pase laba. Koumadir, ou pe peye. E bann li montre so figir. Ou kontan gete sa zistwar ki apel MBC la, ti bann gou? Ou kontan gete sa zistwar la? Ki montre lor la? Toulezour ki montre lor la? Kan ou get sa, ki ou gagne? Ki ou gagne? Samem sa. Me aster mo pe pran langazman. Nou pou aboli sa 150 roupi ki pey MBC la. Aboli! Nou pou privatiz MBC. Nou pou fer li vinn profesionel. Nou pou fer li donn bon nouvel. E nou pou fer li ena bann zournalis konpetan ki pa bann chamcha ki pe trap lamores Jagannath pou gagn fer mari dan MBC laba. Anmemtan, nou pou introdwir televizion prive. Inn ler pou ena pli boukou televizion dan Moris pou get nouvel. Lor sa zafer nominasion la. Lot zour, mo pe marse dan Ville Noire. Mo pa kone bann kamarad la si pa la. Enn bann kamarad pe dir mwa, mo rant dan plas, zot dir mwa, ou kone, sa sistem nominasion la bizin sanze. Mo explik zot laba, enn laba dimoun. Mo dir zot get sa, ou bizin kapav sanz konstitision pou sanz nominasion, komiser polis, direkter ICAC, komision elektoral, gouverner Labank Santral, zot nek met zot chamcha partou, zot bann mamlouk partou. Apre zot fer pei vinn enn diktatir. Apre zot pran komie kas zot anvi dan rezerv labank. Apre zot fer ICAC aret tou dimoun ki zot pa kontan. Lapolis osi, ena enn lekip tonton makout pe travay. Pa tou polisie, mo dir bien pa tou polisie. Ena bann gard pou lekel mo ena bann pli gran respe. E mo promet zot ki nou pou amenn reform dan lapolis e nou pou fer zot kondision vinn meyer. Me pou sa bann tonton makout la, nou pa pou kit zot koumsa. Nou napa pou kit zot koumsa. Zot pou bizin peye pou seki zot fer. Mo dir ou, momem, mazine ki kapav, mo donn enn sel lexanp, pa al pli lwin. Ki zot kapav fer ar ou, kan zot vinn aret mwa lor lari, dan loto, mo mama get li la, ti ansam dan loto, mo madam osi ti dan loto. Mo ser ti pas dan enn sitiasion bien difisil, ti pe amenn li Apollo Clinic sa lepok la pou al fer so bann tretman. Zot aret mwa kouma enn vilger kriminel lor lari, ti pa bizin al kazern. Lor fos kes. Mo pa'nn bizin fer nanye, dan 6 semenn, kes kraze dan lakour. E mo pe dir ou, mwa, kan mo pe bizin al lager lakour, mo deza avoka. E mo deza ena bann kamarad avoka, get kamarad Ruben la, ena Senior Counsel Antoine Domingue, 6 semenn kase. E si ar mwa ou met fos kes, ou fer sa kalite dominer la, ou aret mwa divan mo mama, divan mo madam, divan mo ser. Be enn senp sitwayin morisien ki ou kapav fer? Enn sinp sitwayin ki kapav fer? Ki kalite de lider pe fer? Me mo promet ou, Rouben inn dir li taler la, nou pran langazman, nou pe aboli sa sistem sarz provizwar la. Aboli sa dominer la. Aboli sa linzistis la. E nou pe ranplas li. E mo avoy enn mesaz a sa bann gard ki pa konn fer lanket, ki vire tourne tou zafer nek conspiracy, conspiracy. Zot pa kapav trouv voler. Swindling pena, embezzlement pena, larceny pena, okenn ofans, tou zafer conspiracy, konplo. Tou bout dan konplo. Apre nek arete, nek met andan. E ou la? Sa sistem sarz provizwar la, isi pou tire la. Ou pou bizin aprann lalwa. Ou pou bizin aprann fer lanket. Ou pou bizin fer seki bizin fer dan manier ki bizin fer. E nou pou donn ou fasilite pou sa. Nou pou donn ou formasion. Nou pou donn ou lekipman. Nou pou donn ou computer. Nou pou fer bann stasion lapolis vinn pli modern. Sa nou pran langazman ki nou pou fer lapolis so travay vinn boukou pli modern, vinn pli korek. Me selman lapolis bizin kone li la pou protez lepep. Li pa la pou fer dominer lepep. Li pa la pou servi enn Premie Minis. Li la pou servi lepep. E li bizin travay ansam avek lapopilasion pou ki kapav amenn law and order kouma bizin dan nou pei. E an pasan, mo salie tou sa bann polisie kouraze ki pe fer zot travay drwat. Enn pake inn avoy mwa mesaz. Mo promet zot, mem sa promosion dan lapolis la, nou vinn o pouvwar, nou pou fer regrete. Nou pou fer regrete. E si ena pou pas lalwa dan parlman, nou pou pase, mo pran langazman devan tou polisie prezan isi, e seki pe ekout mwa, e seki pa la, mo demann zot bann kamarad al dir zot. Nou pou pas lalwa, sa bann espes tonton makout ki gagn promosion zis parski zot trap lamores la. Nou pou kas promosion la! E tou bann polisie de valer, bann polisie ki merite, bann polisie ki kontan so pei, ki li pe servi li, e li pe fer tou seki li kapav, pran risk dan so profesion pou li al servi lepep. Sa bann polisie la pou gagn promosion. Mo pran sa langazman la. Lot zafer ki mo ena pou dir ou lor sa loudspeaker dan parlman la. Zordi zot blok tou institision, lapolis, ICAC, Labank Santral, FIU. Kan ou gete parlman, pa kapav gete dan mardi. Ou trouve ki kalite batiara nou vini kouma enn parlman zordi. Aster lot kote, ou get tou bann zafer kouma labank State Bank, Air Mauritius inn kraze. Zordi ou pe trouv sa malpropte ki pe deverse depi dan Mauritius Telecom la. Ena dimoun pe dir ou kisannla inn fer sniffing, zot fer sniffing tou aster, hein? Wa. Enn bann sniffers. E mwa, kan mo gete, mo trouv enn sel zafer. Ena zis lakouzinn la, seki mo ti explik ou an 2017. Ena Pravind Jugnauth, ena Bala chairman avan, avek ena seki so chamcha ki li ti met laba zordi, ki aster la kouma dir enn lisien ki al mord so prop met. Pa pe trouve? E tousala ti dan lakouzinn ansam, mo fini explik ou an 2017. Zordi, enn la pe dir, get konpagni lot la la, so fam, Richmond, kot inn gagn kas, kot sours lamone la, aster lot la la vinn dir, hey, mo'nn aste batiman ek to madam. Travay la pe deroul dan lakouzinn mem la, ou pe trouve? Ouver lizie, ouver lizie pou konpran. Aster la pe dir, non, to larzan sal. Larzan kokin. Lot la la pe dir, to madam inn gagn larzan sal. To madam inn gagn 19,8 milion larzan kokin. Si mwa mo kokin, me twa to'nn blansi. Gete sa. Zot fer nou pei gagn onte devan Lasinn. Zot inn fer nou pei gagn onte devan Lenn. Zot inn fer nou pei gagn onte devan tou sa bann lezot pei ki reprezantatif de sa kap sef ki nou ete pa lwin depi la dan bez akote. Zot inn fer nou vinn larize internasional. Kot enn Premie Minis ek so prop toutou ki pe mord li, inn vinn sali limaz de nou pei. Se sa ki bizin retenir. Se sa ki bizin retenir. E mo pe dir ou, kouma sa bann toutou mal elve la, ou gete bann toutou mal elve, kouma li sort dan lakaz so met laba, ena enn lot laba dan lari Desforges, montre li enn bout lezo, ala li boure, li rant dan lari Desforges. Aster li pe dir ou, nou lor mem longer donn. Lot kote, mo dir dan lopozision, kan mo get boug la dan lizie, li kredib. Parey kouma Chihuahua ti get Sobrino dan so lizie, li ti trouv li kredib. Ala, mo kamarad Xavier isi, li get Sir Singh, li trouv li kredib. E ou la? Tou bizin ransegnman, vinn demann mwa. Vinn demann mwa, mo montre ou ki ena, ki pena. Tousala sort dan enn sel lakwizinn sa. Tousala ti ansam. Si napa, kan mo ale an 2017, e mo explik lapopilasion, al gete lor L'Express ankor ena. Ki ete sa sistem mafia la? Kifer zot fer Anerood Jugnauth lev pake ale, so prop piti fer avek lakwizinn deryer la? E mo dir ou, mo refiz pret serman. Mo avoy so pos minis promne, ek so lapey minis, ek so loto, ek so tou. Mo explik ou tou laverite, le 23 zanvie 2017. Me ou dir mwa, Nando Bodha pa ti tande kan mo ti koze. Sir Singh pa ti tande kan mo ti koze. Zot pa ti kone ki ete lakwizinn la, zot asize laba, zot pe kas tou sa leta la. Azordi zot pe dir ou, zot sanz sistem. Azordi, enn boug kouma Bodha, enn boug kouma Sir Singh ki pe dir ou, ah, nou bizin met nouvo sistem dan Moris, e ou la? Si ou ti ena vremem dignite, loner, kouraz, e ou ti kontan lapopilasion, ou pa ti pou asize pey 700 000 roupi laba toulemwa. Ou ti pou sorti kouma mwa. Ou ti pou vinn explik lepep laverite. Ou ti pou gagn sa kalite dimoun la devan ou sorti pou ekout ou. Azordi ou pe vinn kouyonn lepep, ou pou amenn sanzman. Ki sanzman ou pou amene? Sir Singh ek Ramgoolam marye pike. Pa mo kone ki pe deroule. Pa mo kone ki pe deroule, mwa. Sir Singh kot profonder pisinn la, li. E lavi li anvi naz ladan, li. Sa ki pe deroule la. Sa ki pe deroule la. Me sa bann ki pran parti vinn o pouvwar, nou pou met lord dan tou sa dezord la. Mo dir zot met zot parti dan lord. Rant dan pisinn, toulede so mayo, nou ki pou tire. Avan mo termine, mo zis dir zot de trwa lezot zafer ki nou pe fer. Bann zafer abizif ki fer dan nou pei. Drwa fondamantal nou bann sitwayin. Pa zis kou lavi ki enn problem. Zordi ou santi ou persekite, ou santi ou pa lib, ou pa kapav exprim ou, ou gagn per pou koze. Konbien dimoun dir nou ti pou vini dan ou miting, ou gagn per pou tir nou foto. La, zis akote la. Kone kifer mo met sa lestrad la isi? Parski zot met enn kamera deryer la. JCB. Kan enn dir koumsa ki nou pe fer miting isi, zot vinn kamera la, set kote la. Hein? Gete ki zot pe trouve, zot pe trouv ar deryer la. Gete lestrad la kote. Kamera la pase deryer. Tro kontan nou finn al begne, tro kontan nou finn al begne. Me les mwa dir ou, tou sa bann kloz abizif ki zot mete dan lalwa ICTA, e tou bann kloz abizif ki zot mete dan lalwa IBA, kouma nou rant o pouvwar, nou pou ranvers sa lalwa la. E sirtou, mo dir bann radio prive, mo dir bann radio prive, nou pe pran langazman ki kan zot pou gagn zot lisans, se pa enn e ou bizin vinn renouvle, kouma pe fer ou fer avek sa lalwa abizif la. Tansion, radio la vinn dimoun koz kont zot. Nou pou fer lisans radio la vinn pou sink banane. Sink banane. Bann kamarad, bann kamarad, mo pou dir ou enn dernie zafer, kan mo ti minis bonn gouvernans. Zordi ou pa tande minis bonn gouvernans, tou sa malpropte gabe dan pei la. Kot ete minis bonn gouvernans la? Atande, mwa kan mo ti laba, tou zafer arive. Hein? Enn lisien tata lor lari. Zot pran mikro, zot vinn dimann mwa, ou minis bonn gouvernans, ki ou panse lor la? Kamarad, sa enn lisien tata lor lari. Tou kalite kestion ti pe poze. Zordi pena minis bonn gouvernans. Vol nou piravi, enn paket blister, bon dizital, kokin partou. Kan ou pe get zafer snifie, kan ou pe get tou sa bann malpropte ki nou pe trouve dan nou pei la, pena minister bonn gouvernans zordi. Se pa enn boug pe bez kas minis la laba, dan nimero 11 la mem la. Alor, les mo dir ou, mo ti pas enn lalwa ki apel unexplained wealth. Tou bann dimoun ki ena bann anrisisman ilisit, lao 10 milion roupi, ki li pa kapav explike kot li gagn kas pou li kapav al aste loto, bato, lakaz, tou sa bann zafer la. E li pe kokin lavenir bann zanfan. Mo apel sa kokin lavenir bann zanfan dan sa pei la. Sa bann dimoun la, zordi, avek sa lalwa ki mo'nn pase la, zot dibien kapav et sezi, e kan pou sezi bann dibien ki pa pou kapav explike lao 10 milion roupi la, samem kas pou servi pou alez lapovrete dan sa pei la. Alor, mo mesaz, mo mesaz a tou sa bann gran marsan ladrog, Pravind Jugnauth dir ou li pe konbat ladrog. Demann li ki eski Krishna kote. Demann li ki eski Tractopelle kote. Demann li ki eski Garobi kote. Konbien milion lor milion nou pe koze? Pena kondanasion, pena kes, sa bann dimoun la zame gagn marye sa. Me zafer mo kapav promet ou, zot dibien pou sezi kan nou rant dan sa gouvernman la. E sa kas la, sa kas la pou met dan enn fon, mo'nn fini prevwar dan sa lalwa. Ou kone, mo'nn bizin dan mo premie lane kouma minis, fer amann konstitision Moris pou pas sa lalwa la, pou kapav met enn egalite, enn lazistis ekitab dan sa sosiete la. Li pa posib ki enn paran pe fer so zanfan al lekol, pran leson, aprann, selman kan li get lot kote baraz, lot la pa pe aprann, li pe roul Mercedes, li pe roul BMW, parski so papa pe vann ladrog. Ek lot piti la pe pase kouma dir enn mari devan sa piti ki pe asize pe aprann gramatin ziska 30 la. Napa pou tolere sa. Pou sanz sa sistem la. E kan mo pe dir ou lor sa zafer, lalwa unexplained wealth, bann anrisisman ki pa kapav explike, li aplik osi a tou sa bann koronpi ki travay dan, kouma enn fonksioner, pran kas, inn al pran dan lakaz, se ba, zordi li pa kapav explike parski se lamone tray. Sa kalite dimoun la pou bizin vinn reponn. E tou bann froder, lalwa frod nou pou mete kouma bizin. Nou pou fer sa pei la revinn prop. Ekout mwa ki mo pe dir ou, ou ena enn dernie sans pou ki sa arive. Sa dernie sans la, li pou dan sa eleksion ki pe vini la. Les mo termine par reponn enn kestion ki boukou dimoun dimann mwa. Ou pe dir ou pou al tousel. Ou pe dir ki ou pou kapav al sanz dimoun so mantalite. Ou pe dir dimoun pou vot nouvo. Me les mo dir ou, ou kone ki pou arive si mo fer? Si Reform Party fer, ou kone ki arive? Ou'nn tase, ou'nn tase dan lamizer, ou'nn tase dan soufrans, ou'nn tase dan sistem kot pe pran tou bann drwa fondamantal, ou pe rant dan diktatir. pe vinn enn esklav ekonomik. Parey kouma ti ena lesklavaz, ou pe retourn esklav. Lasenn lipie atase dan ou lame. Tou seki mo explik ou zordi, pou sa zenes la gagn travay, pou sa zenes la gagn lakaz, pou sa zenes la fer so prop biznes. Tou seki mo dir ou, an term sa ti zenes la, sertifika moralite. Nou bizin kapav les sa lepep la respire. Nou pa pe get zis problem zordi, nou pe get pou 5 an, nou pe get pou 10 an, nou pe get pou 20 an divan. Se sa platform la ki nou pe bizin al kree. Met bien dan ou latet ki si par maler ou re al vot sa bann vie parti politik la, se ou pe blok lesanzman. E kan ou blok lesanzman, ou pe blok leprogre. Tou progre dan lemond inn leve kan enn dimoun inn leve, inn dir ase. E mo napa tousel. Mo ena tou sa bann reformers la ar mwa. Mo ena bann kamarad dan bann nouvo parti politik. Mo ena kamarad Wilbur, kamarad Patrick, ena boukou lezot kamarad ki pou donn nou koudme. Zour mo pou prezant enn lekip divan ou pou al met ou lakrwa, mo fer serman, mo pou donn ou 60 pli mari bon kandida ki kapav gagne. E mo montre ou, mo montre ou nou nouvo manier fer. Nou nouvo manier fer, parey kouma nou Lasanble Delege inn vote, vot sekre konfidansiel. 20 kandida, ekout bien, ou al explik sa tou dimoun lor koltar. 20 kandida, enn dan sak sirkonskripsion. Se pa Roshi Bhadain, lider Reform Party, ki pou swazir, ki pou inpoze lor ou. 20 sirkonskripsion pou donn mwa enn kandida sakenn. 20 sirkonskripsion. Sak sirkonskripsion pou deside ki dimoun dan so landrwa ena plis proximite, dimoun ki pli debrouyar, dimoun ki pli onet, e dimoun ki pou servi sa sirkonskripsion la kouma bizin. Parski les mo dir ou enn zafer, met sa bien dan latet, e mo le tou zournalis ekout mwa. Kan ou enn depite enn sirkonskripsion, ou napa depite kominote, ou depite enn landrwa. Napa bliye sa. Napa bliye sa. 20 depite, se sak sirkonskripsion ki pou swazire e pou demann dimoun ki zot, sa misie, sa madam ki zot pli oule, zot ki oule reprezant zot. Se sak sirkonskripsion ki pou donn mwa sa 20 kandida la. Sa se sanzman, sa se nouvo fason fer, sa se pa inpoz lor lepep. Deziem 20 kandida, nou pou swazir an term bann dimoun konpetan dan zot domenn profesionel, nou ena plizier ki vinn ver nou, dokter, e la nou pe trouve avoka, nou ena inzenier, pa fier pou dir ou, nou ena bann dimoun profeser, nou ena plizier kalite dimoun dan zot domenn ki zot pou kapav fer enn bon travay, enn bon minis de la Repiblik, e zot ena lonetete, zot ena lintegrite. Ena enn doktores inn vinn get mwa sa semenn la, li dir mwa kouma mo pe demisione dan gouvernman, mo pe kit mo travay dokter pou mo vini, pou mo vinn ar Reform Party, e si ou trouve mo travay bien dan sirkonskripsion, ou donn mwa tiket propoze. Alor, 20 dimoun pou swazir par bann sirkonskripsion zot mem. E si ena plizier, zot kapav pas o vot. Wi, wi. Nou pou met sistem la pou zot. Pou bann nou fer dan Lasanble Delege. 20 kandida pou bann profesionel. E la, mo dir tou bann kamarad dan bann nouvo parti, 20 kandida, nou pou akeyir bann vre dimoun patriot valab dan bann nouvo parti ki anvi osi vinn donn enn koudme pou nou amenn sa sanzman la. Alor, mo espere li vinn kler dan latet tou dimoun ki sa 60 dimoun ki pou mete dan sa 20 sirkonskripsion la, se pou bann dimoun kapav, bann dimoun onet, bann dimoun sinser, bann dimoun ki pou travay. E mo bizin sa lekip la ar mwa pou mo kapav sanz sa pei la. E sa lekip la pou rant laba, si ou desid pou vinn ar nou. E se ou pas sa mesaz la. Pena gran parti, pena ti parti, pena bann dinozor, pena nanye. Lepep ki vote. Vwa la dan ou lame, vot la dan ou lame, swa la dan ou lame. Si ou, ou bizin gete, kan ou al vote, lavenir ou zanfan kote. Get dan lizie zanfan la, get lavenir zenes la, get pei la kot pou ale. Napa get kas, napa get kominal, napa gete si papa, napa vinn dir ou gran parti. Parski tou sanzman dan lemond inn ariv koumsamem. Le mur de Berlin inn grene koumsamem. Lapartheid dan Sidafrik inn fini koumsamem. Larisi ti exploze koumsamem. Kan dimoun la desid pou pran so destin dan so lame. Sa vot la, li pou ou sa. Ou ki swazire. Ou pena pou al gete ki lot la pe vote, ki lot la pe vote. Mo fini dir ou, si ou pa krwar mwa, fer enn tes. Sak dimoun dan sa lafoul la fer enn tes sa semenn la. Lor sak 10 dimoun ou pou zwenn dan Moris, sis pou dir ou, li le nouvo. Sis pou dir ou, li le nouvo. 60 poursan popilasion pou le nouvo. E mem mo dir ou, dan sa 40 poursan ki reste, 40 poursan ki pe dir ou, non, pa pou kapav, mwa, mo konn politik depi lontan. Me normal, to konn politik depi lontan. Mo pa pe dir to pa kone, mwa. Mwa, mo pe dir twa, mo konn lavenir divan. Twa, to konn lepase. Sa mem diferans la. Sa mem diferans la. Alor, mo dernie mesaz a zot tou. Nou, sa lekip la, nou pou enn kou sinser, onet. Mo pe koz ek mo leker, mo pe dir ou, nou pa pou anbet ou, nou pa pou kouyonn ou, nou pou montre ou laverite, nou pou oper dan latransparans, nou pou amenn valer ki bizin pou nou pei sanze, nou pou amenn prinsip ki bizin pou nou pei sanze, nou pou amenn disiplinn ki bizin pou nou pei sanze. E kot ena linzistis, nou pou lager kont sa linzistis la. E tou bann dimoun ki pe lager, tou bann dimoun, tou sa bann vie politisien, sa bann vie parti politik ki kontribie pou fer nou ariv kot nou arive dan sa sitiasion la zordi. Mo dir zot enn zafer. Zot pe panse zot pou kapav revini pou zwe ek lavenir nou zanfan, mo zanfan, ou zanfan, zanfan later Papa Moris. Baryer ant sa bann vie politik la ek sa dominer ki zot kapav kontigne fer la. Se sa lekip Reform Party la. Sa baryer la. Mo ti dir nou pou gagn 5000 dimoun dan Mahebourg. Kan mo get sa lafoul la zordi, mo panse, avek boukou imilite, ki nou resi ariv sa sif ki nou ti anvi arive la. Mo remersie zot tou pou zot prezans. Mo remersie zot ki zot vini. Mo ena enn dernie mesaz pou pas zot. Si sa 5000 dimoun la koz zis ar 10 dimoun dan sa semenn ki pe vini la, li vinn 50 000 dimoun. E kanta aster la ziska eleksion, si sa 50 000 dimoun la koz zis ar 10 dimoun, li vinn 500 000 dimoun. E nou sanz nou pei. Nou sanz nou pei. Pas nou mesaz. Pas nou mesaz. Tou seki mo'nn explike, pas sa mesaz la. Nou bizin ou koudme. Enn dernie zafer osi mo bizin dir, zordi mo pe vini, mo ekout lor radio. Ou kone mo pa'nn tann enn radio dan Moris dir ki ena enn gran miting Mahebourg, Reform Party, e get sa lafoul la. Zot osi travayis dan Trianon. Lapres osi, mo'nn lir enn semenn, pa mete nanye pou nou. Panse nou tipti nou. Nou tipti. Me les mo dir zot kone. Al gete. Dan tou relizion dimond, linn explike sa. Dan Labib, dir ou, David ti bat Goliath. Aster, leswar li dan ou lame. Pas mesaz la. Mersi.